Lawmte ken thei hiam, leitung bup? Leitung bup a om thu-um mi teng khempeuh, pata Kha Siangtho a um a sang teng khempeuh Jesu min tawh thum ing. Limtakin na ngai unla, hehpihna tawh group khempeuh ah na kham ken kha thei lo. Tampi tak tua ciang ah, live hi zong tuamtuam pan kingah lo, hih bek, hih bek pan kingah maw. Ina, YouTube khawng koih un. A thupi mahmah thu hong gen ding hi, khatna, nihna Pasian hong phal, thumna, hih tawh kisai mi tampi tak kikhel ding, hih tawh kisai a gah na veng na pam na khua sungah na pawl Pasian innkuan sungah nang mu ding. Ina, a ken thei lawmte. Hehpihna tawh lai maw comment mawng piau. Lai a hoih hia, aw kei za hia, a ken thei lopi hi le zong a mawng na suak ding a tak ciang a. Hello, ken thei a, hehpihna tawh. A ken thei lawmte. Lungdam e. Ina. Muanpi, lungdam e. Tu ina, kong gen nop thu ina, a khatna, Pasian deihna ina thu ka nget uh leh, ka tangvalte lai tawh pi ina, mawhna na neih uh tak ciang ah, a mantan hong kisik un kong maisak ding hi ci. Tua ciang tua kisikna pen, a Lai Siangtho tang khat sim pak ning maw. Tua kisikna pen Johan a lian 8. Tua khit tak ciang ah, hong tai tu ning Kawlpi to thu tawh kisai. Ka khankhiatna tak ciang ah, vei mahmah khit tak ciang ah tua tawh kisai gen nuam ing. Johan a lian 8 a neu 11 pan 12. Numei in, Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, Kei zong nang tungah thu kong khen kei ding hi, ciah inla mawhna bawl nawn ken, a ci hi. 12na, tua khit ciangin Jesu in mihonte kiangah a thugenna khatah, Kei pen leitung, Johan a lian 8 a neu 11 pan 12 mah tua ka sim. Leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi, a ci hi. Kisik kikna ina, hell gam tun theih nading upadite, a khauh mawhnate pen i theih loh a i gamtat om mah. Tuate pen i theih nini na khawl ding hong maisak in ci, thum le mai ina, ut nawn lo ding ci tua. I ut kia, i gamtat kik veve leh that ding Pasian. Tua hi ziau. Tun, Lai Siangtho kong sim mana a thu gen ning. A mun lianlian hong gen leng pawlkhat tan a veng min, a veng a omte na sa lu in tak hong gen kei ning. Kawlpi pan Taikua kikal ah suzuak tam mahmah ta. Tua takah a mun hong gen kei ning na a thu gen ning hi. Pub, karaoke a kicina suzuak a dim a om hi lel. Na tanute a man le zong pah un tua takah. Pub a minthang, a thak a pawlkhat koi takah om pai, suzuak ei mi bekbek a dil a om pah ta. Nihna hotel minthang mahmah le suzuak a dim a om ta. Koi tak en, na tanu na tapate koi tak om hiam? 2024 kum a Pasian hong theihsak kamsanna, Tedim Kawlpite thupi mahmah ding a Pasian hong lahna. Na kikeng mun suzuak, zangzuak tam ding hi, zuzuak tam, number 4 zuak tam ding, khantoh ding ngal a ken ko cici. Tu suzuak tam ta. Kua tate hi a, ei mi mah. Chin a kici, Zomi kici, bang a kici, Falam, Khalkha, ba koi kisai lo. A kimin ah tua pub minthang khat. A veng bang gen, gen de taki. Khat gen ning a veng. Kawlpi second ta, nuapawi zung, bawng kizuakna nuapawi zung, zitit pan lut lecin taklam a dawng ngei ah suzuak sai a sensang mah khat ngom de ve. Kahto suak lecin setawm lut pheina. Tua bel pastor ciang gen ning e, Lai Siangtho tawi pastor khat ciang gen ning e. Amah bel sikhin tante a yong na. Kei tangval lai-a phagawng a sem sinsan ka mit ka muh lian ahi ve. Maw, Lal Eng a, a kici. Setawm a paisuk. Tua pen, aman pen bang hi, ama in a sep gen heng mi khempeuh thei ding a. An huanna thuk, leibel. An huanna thuk a zuak pai ve, Lal Eng a, Tahan a. Tua pa pen ka mit muh sinsen phagawng a piang mawk a ve. A inn ah kei ni khat hawh. Ko inn ah hong hawh in ah, hong hawh in ci. Tua ka hawh leh a lungsim puakkham leng kei tak ciangah, an nek ding nei nawn lo tak ciangah, kei sawm pha khat bang kong ciah. Topa in ah sum tawh ciahsak kei ciangah, ken an nek ding sum tawm khat pia. A lungdam lo ciang inn ah hawh in ci. Tua leh tua ka hawh leh ken tua lai kong a Lai Siangtho thei lo, Pasian thu thei lo, ken Pasian um. Tua leh a numei zuak ten kei zaw lai ve. Tua ciangah a dang gen nawn kei ning. Mi khat in ah hong pai lian ah, Hihte ama zuak hi, hihte hih numei kizuakte ama kep hi, ama vak hi na. An zong vak zo nawn lo, a mite taimang ta cih tak ciang ken thei lian ka. Lal Eng a. An honna thuk a zuakpa Tahan a. Ta nei lo amau, muisa ta koih tua ciang gen, dang gen ken in. Pastor hi tua pa. Tua tak ciang a, panmun lian maw, minthang maw, thupi lo, a man hiam? Na nuntakna. Kawlpi pan Taikuk kikal ah, pub minthang bangzah om, karaoke minthang bangzah om, hotel minthang bangzah om, lu le suzuak a dim om pah ding. Tua tak ah, Zomi Chin a kici pen, suzuak tua kikal ah mi 500 phak a tawm pen 400 ei mi hi pah ding ve. Sen, Sian, Kawl teng tam pai peuhmah lo ding. A om le kha le nih hi ding. Za ah 10 khawng bia ding, a dangte ei mi ve ve. Ka lawmte tun hong gen tai ve. Ken a lehsa ngen nuam lo. Bang ci ding? Na tanu, na tapa na bang yang ci hiam? Bang sem hiam, koi tak bang sem takpi hiam? Na thei hiam a sepna? Pai in. Tua venga, tua pub a minthang, hotel a minthang venga, hausa upa, a kigilosak, a kithumansak ten zong. Check! Deih lo hi bang zuak thei lo cin kha. Tua venga pawlpi nei ten zong. Bang pawlpi na hiam? En, na venga suzuakte, a bei dong thu ngen, panpih, gulu, lai sawlte tan pia. Tua venga evangelist hing a cite zong, kamsang a cite zong, pai. Ei mi peuhmah suzuak zang lo, ong pun luat man hehpihna tawh, kidaw. Panmun nei heh peuh, deihtak hanciam delh, hu. Suzuak ci khawng a mawhna zuak lo ve, a nuntakna haksa lua. A nu a pa simmawh lua pawlkhatte, a unau simmawh lua, a biakphung simmawh lua, a pawlpi pen simmawh lua, tua hanga cihna ding sei lo sing amah a zuak a ve. Ngawk zuak lo tamzaw na. Na theih ding uh. A it taktak, deihsakna tawh a panpih om lo kuan suzuak ding hia? Pasian mizat om nawn lo. Nu le pa kician, a tate it zong om nawn lo, tua hang e ve. A u a nau it zong om nawn lo, tua hang e ve. Na ta it le cin, buaipih le cin, nang thu mah ngah mah ong om dih ven, nangmah khua sungah. Nang inn pana suzuak zang zuak a taikhiat tak cianga, zuzuak number 4 zuak a taikhiat tak cianga, nang a nu a pa na ta it nawn lo, a khiat nai tua. Lai Siangtho tang khat lo tak sin ning e. Jakob lian 5 a neu 1 pan na 6 sin ning e. Hoih tak na ngai bo, leitung buppi. Na khah bo, YouTube na koih bo. Maw. Ken khah thei lo. A haute aw, tu-in ka thugen hong ngai un. Note tungah Jakob James a lian 1, a lian 5, a neu 1 pan 6. Note tungah a hong tung ding lungkhamna hangin kapin thum un. Na neihsate uh muat tum ta a, na puante uh ngelhin ne tum khin ta hi. Na gun le na khamte uh kekseu khin ta hi. Hih kekseuna pen note langah teci suak a, mei-in a kat tum bangin na sa uh hong ne tum ding hi. Na gilo ngah ding ci. Hih a hun nunung ciangin tu a bangin a piang dingin, a piang dingin neihsa a khol na hi uh hi. Na lo uh a hong khawhsakte a thaman pia lo na hih manun amaute phunna za un. An la dingin na sawl uh mite phunna vanglian Topa in za khin ta hi. Hih leitung na nuntak sungun uang nekin na noptat mahmah uh hi. Note hong kigawh hun ding kiginna in a kisausak phitphet na hi uh hi. A thuman mite mawhsakin na that uh a, amaute in na thu uh hong nial zo lo uh hi. Jakob lian 5 neu 1 pan 6. James lian 5 neu 1 pan 6. Paunak Lai Siangtho a lian 23. Na sim lai ni. Sum ngah na dina lungdam lungdam ci pahpah. Inn mawtaw nei lungdam ci, suaikhi nei lungdam ci. Panmun ngah lungdam ci pahpah. A man a man lo, a lauhuai, lauhuai lo cihte kan nawn lo. Paunak 23 a neu 4 pan 5. Paunak a lian 23 a neu 4 pan 5. Hauhnop man bekin sumsila suak kei unla, a man loin gamta kei un. Na ngahsa uh sumte mitphiat kalin beimang thei a, muvanlai bangin thakhatin lengmang thei hi. Zong to pai ding, na sum in hong damsak zo lo ding. Hong kiman ding, kitan zo lo ding. Na zi na tate khahsuah ding, tan zo nawn lo ding. Na nu na pa khahsuah ding, tan zo nawn lo ding. A khiatna tua dan hi. Maw. Ina, tua ciangin a tawpna kong gen nop ina, kong gen nop hi lo. Pasian a deihna, natna gilo tawh, hih pul natna tawh a site peuhmah pen kuate hiam cih leh hell a tung dingte khatna. Kuate in ciamteh, den ciang a Lai Siangtho tungah na ning e. Hell a tung dingte khatna. Nihna ah, kipilsak lua khawl thei lo, kiliansak lua khawl thei lo, a man lopi a man dan a om keka, ngaihsutna khempeuh dawidan vive hi napi in kikhel nuam lo teitei a tom a, tua bang mite tungah a tamzaw tung ding. Tua tak ciangin na kisik leh Pasian tungsak lo ding. Paikhiatna lian 15, a neu 26. Ka thu na man vua leh amaute tungah natna gilote ka tunsakte, note tungah kong tungsak kei ding hi, Pasian gen, kei gen lo. Paikhiatna a lian 15, a neu 26. A tomin den ciangin hih pul natna tawh kisai a hang bang hiam cih, kua bawl hiam cih, a Lai Siangtho a vekin a tungah ngat ning hi. Sim bo. Maw, lungdam ing. Pa ta kha sang min thana pa ta tang hen. Hehpihna tawh Kawlpi pan Taikua kikal bekbek ah suzuak tam tam ta. Nan ba phau bang hang zuak hiam? Nang pawlpi kempa, nang nu le pa, dawimangpa mi zat tak ciang tua hang na tate, na pawlpi mite nan ba phau zute, sute, zangte zuak ta hi. Na it leh a kihel dong ina thu ngen la, kong kikal om cipin. Pattai. Kong siang gen hi. Nek khop, nek mai mai khop tawh suakta ding na kisak leh dawi vangliatna tawh kikhem lel hi. Na su na kep zawh nading hong hi hia? Na zang na kep zawh nading hong hi hia? Zu zuak ken na zuak leh hell tung ding cin hong hi hia? Na su zuak ken na zuak leh hell tung ding cin hong hi hia? Na nu na pa samsia ken hell tung ding cin hong hi hia? Mi pawlpi mudah ken cin hell tung ding hong hi hia? Hua minamte mudah ken na mudah hell tung ding cin hong hi hia? Hong hi ken na na nang an pal nek mai mai, nek khop nek mai mai, sawm a piak mai mai tawh na khangin Pasian maipha ngah lo ding, na khangin vangam tung lo ding kisai lo. Samsiatna tawh kipel zo lo tuate, a laka ta na kha nu tawh kibang lel, mi kan nu tawh kibang lel tuate, muksanna nu tawh kibang lel. Khiatna nei lo. Na su huksak ken, na zang huksak ken, na ba pha zuak ken, beng zuak ken, minam mudah ken, pawl deidan ken, na nu na pa do ken, na tate it cipin panpin, mi tate pattah deidai ken, nang ta pattah in tua i ka hell tung ni teng ci hia? Hong ci ken na na le dawi a mi tua pawlpi kente. Ok. Tua pan theisak in. Pawlpi kem ding, siang kem kik ni. Pawlpi kem ding pen zi nei, zi khat nei, ta nei hi. Tangval hi thei lo. Gospel vak ding pen tangval. Gospel a, a vak suak ding Pasian hong sap a cihna na le tangval. Ta nei hi thei lo. Zi nei hi thei lo. Tangval. A Lai Siangtho hong pia ning maw. Gospel a sapkhiat Barnabas le Paul. Sawltak a lian 13, a neu 1 pan 3. Pawlpi kem ding pen zi khat nei, ta nei ding ci tektek. Timothy masa a lian 3, a neu 1 pan 13. Pawlpi upa le pawlpi sia dingte pen, pawlpi kem dingte pen, pawlpi sung panmun nei himhim dingte pen zi khat nei, ta neite bek kingah, a dang kingah lo. Timothy masa a lian 3, a neu 1 pan 13. Titus a lian 1, a neu 1 pan 14. Sawltak a lian 6, a neu 1 pan 6. Jakob a lian 5, a neu 1, a neu 13 pan 17. Pawlpi sung panmun nei ding, pawlpi sung a panmun a nei dingte a form tua teng lian hi. Tua tawh na kituak kei leh na panmun pen dawi ai ve. Dawi a, a mi a min khong gen se kei ning. A kul ciang gen ning, tun kul nai kei. A min pen gen hun ding a tuam. Khol ding a, tam ta e, gen hi, gen ding a, tawi khat phai ci ciang gen ding ka ve. Tun gen nai lo ding. Gen sa teng man ta, kicing ta. Hong khang kik nuam vua hi leh gen ding a kul leh ken kuamah dong lo, gen ziauziau ding. No gamta ngam, no khem ngam, mi sutuah ngam, mite, mi pawlpi gensia ngam, mi namte gensia ngam, pawlpi sung gu ngam, mi zi mi pasal gu ngam a gamta te kia ding haksa lo, tuate pen gen ziauziau ding ken. Hi ziau lo. Na ngap leh sem. Mipi neihsa nek tum ding kizo. Maitai khong a zuau thu khong gen gen, zuau phuak phuak te khong khang khang leu cin ken lai so ciamte. Mi bang phata. Kua teng bang hong ciang gen ding ken ciamte. A nai tin ken hong gen ziauziau ding. No, na deih bang gen, ken ka deih bang gen ding. Kua a man zaw ken ding. Lungdam.